komen, dan subscribe, dan jangan lupa di share ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Umi Ratu. Jumpa lagi bersama saya. Di video ini Umi Ratu mau berbagi tips ya. Tips untuk menghilangkan radang pada tenggorokan dan membuat stamina kita semakin berenergi. Bahan-bahannya sangat mudah, simple, dan juga tidak susah untuk didapatkan ya sobat. Inilah dia bahan pokoknya terdiri dari 5 macam. Dan teman-teman semua, sebelum Umi Ratu lanjut kepada tutorialnya, silahkan teman-teman like, comment, and subscribe. Dan jika bermanfaat silahkan di share ya. Semoga tutorial saya dapat bermanfaat dan tutorial saya, channel saya berkembang menjadi lebih baik lagi. Amin ya robbal alamin. Inilah dia teman-teman semua, sahabat-sahabatku. Bahan-bahannya yang pertama ada jeruk nipis, bawang merah, jahe merah, jahe putih, dan asam jawa, sedikit air hangat, dan juga garam. Ya, tanpa lama-lama lagi kita lanjut ya kepada tutorialnya. Yang pertama kita iris dulu jahenya teman-teman. Ini jahenya kita iris ya. Bismillah. Ini dirajang-rajang begini aja boleh teman-teman. Insya Allah ya teman-teman ya, tips ini sangat bermanfaat bila kita radang, batuk, leher kita mulai terasa gatal-gatal, badan kita, tubuh kita yang mulai meriang, terasa tidak enak, mulai tidak merasa apa-apa dalam selera makan atau sakit. Insya Allah menggunakan tips ini lebih memudahkan penyembuhannya ya. Dan saya selalu menggunakan tips yang selalu diajarkan oleh orang tua saya. Dan di sini saya juga akan berbagi buat teman-teman. Semoga tips ini dapat membuat kita menjadi lebih sehat dan jangan selalu meminum obat. Gunakan dulu yang herbal dan alami. Selanjutnya kita menambahkan jahe merah. Jahe merah ini termasuk sulit ya didapatkan ya. Sebenarnya bukan sulit, sedikit ya. Kalau di pasar tradisional dia nggak pernah kurang. Tapi kalau di warung-warung termasuk sedikit ya langka. Tapi kalau jahe putih itu nggak pernah susah dicari. Jika ada bahannya, semua bisa kita campur ya, jahe merah dan jahe putih. Di kondisi seperti sekarang yang sering hujan, untuk memanaskan perut pun kita bisa menggunakan tips yang sehat ini. Ini bawang merah ya, ada 3. Saya biasa dengan meracik aja ya seperti ini. Maksudnya diiris-iris, saya tidak blender. Dan ini nanti dikunyah. Ya. Kita
Masukkan lagi asam jawanya, dan asam jawa ini kita ambil airnya saja. Ini 1 biji ya, sudah saya masukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Hanya secukupnya saja teman-teman. Setengah gelas, ini air hangat. Dan saya hancurkan dulu ya. Kita hancurkan bersama air hangat. Dan air asamnya aja yang kita pakai. Anak-anak saya juga sobat, sudah biasa saya minumkan ramuan ini yang sudah diajarkan oleh orang tua saya kepada saya, dan saya berikan lagi kembali kepada anak-anak saya. Sebelum membeli obat di lain tempat, saya pertama menggunakan ramuan herbal dulu. Ya, sekarang asamnya sudah saya hancurkan bersama air hangat. Bismillah. Dan kita tuang ya ke dalam jahe dan bawang merah. Nah, ini dia. Ini lagi jeruk nipis. Selanjutnya jeruk nipis ya. Bismillah. Bila liur kita pahit, tidak punya selera makan, minum, tenggorokan, gatal atau radang, silahkan buat teman-teman yang ingin mencoba tips ini, insya Allah akan mendapatkan manfaatnya. Ini tidak boleh sekali saja ya kita minum, dan ini 1 hari minimal 4 atau 5 kali. Ya sobat, jeruk nipis, jeruk apa aja boleh, yang penting jeruknya asam ya, jangan manis. Kalau manis itu bukan herbal tapi jus. Maaf ya teman-teman, Umira tuh bercanda. Ya, ini ada teh ikut, bijinya 1, kita buang dulu. Ya, ini saya tambahkan sedikit garam. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, seperti ini teman-teman.
Ini sudah selesai teman-teman, sangat simpel, mudah. Namun manfaatnya sangat luar biasa. Jahe putih, jahe merah, bawang merah, dan jeruk nipis serta asam jawa. Ini harus kita kunyah ya, jahe merah serta jahe putihnya, bawang merahnya, dan airnya ini harus kita minum 1 hari minimal 4 atau 5 kali. Insya Allah jika kita berusaha untuk kesehatan tubuh kita akan mendapatkan manfaatnya. Gunakan barang herbal yang alami dulu. Assalamualaikum. Ini adalah minuman herbal yang tadi habis dibuat. Ini minuman yang digunakan untuk mencegah batuk-batuk dan pilek. Sebelum kita berobat ke dokter, kita harus meminum ini terlebih dahulu untuk mencegah batuk dan pilek. Ayo langsung saja kita cobain minuman herbal ini. Bismillah. Enak ya guys. Jadi yang ininya minuman jahe, seperti jahe sama bawang harus dimakan. Bismillah. Mantap. Kita cobain lagi ya guys. Ini minuman herbal diminum 1 hari 4 sampai 5 kali. Dan semua ini jahe, bawang putih, bawang merah harus dimakan semuanya agar radang di leher kita ini cepat turun, sembuh dan pulih. Kita makan dulu ya guys. Sekian dari video kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan jangan lupa di share ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.